Bonjour et bienvenue dans cette vidéo. Aujourd'hui, nous allons aborder un sujet souvent négligé, les mauvaises herbes de la pelouse qui peuvent être en réalité des alliés pour nos pollinisateurs. Bien que ces plantes soient souvent considérées comme indésirables, beaucoup d'entre elles jouent un rôle crucial dans la biodiversité en attirant les abeilles et d'autres insectes. Alors restez avec nous pour découvrir 10 mauvaises herbes mellifères que vous trouvez dans votre jardin. C'est parti. Commençons par le pissenlit, une mauvaise herbe bien connue. Avec ses fleurs jaunes vives, le pissenlit est une excellente source de nectar pour les abeilles au début du printemps. En plus, ses feuilles sont comestibles et peuvent être ajoutées aux salades. Ensuite, le trèfle. Qu'il soit blanc ou rouge, c'est une mauvaise herbe mellifère. Il est très attrayant pour les abeilles et les papillons. En plus d'être bénéfique pour les pollinisateurs, le trèfle enrichit le sol en azote, ce qui aide à améliorer la santé de votre pelouse. La Véronique de Perse, c'est une petite plante qui pousse souvent dans les pelouses. Ses fleurs bleues attirent de nombreux insectes pollinisateurs. Bien que souvent considérée comme une mauvaise herbe, elle joue un rôle important dans l'écosystème en fournissant du nectar aux abeilles. Ensuite, nous avons le mouron blanc. C'est une plante rampante qui envahit les pelouses. Cependant, ses petites fleurs blanches sont très appréciées des abeilles. Elle fleurit tout au long de l'année, fournissant une source continue de nourriture pour les pollinisateurs. Le plantain est une plante herbacée très commune que l'on retrouve dans les prairies, le bord des chemins et les pelouses. Souvent considérée comme une mauvaise herbe, elle possède pourtant de nombreux bienfaits pour la pollinisation des abeilles et la biodiversité. Ses fleurs discrètes produisent un nectar apprécié des abeilles, des bourdons et des papillons. Son pollen peu visible est une source de nourriture pour de nombreux insectes. Bien qu'il soit souvent arraché, le plantain est en réalité très utile et il est résistant à la sécheresse, il protège le sol, nécessite peu d'entretien et pousse naturellement. Bref, un incontournable du jardin. Le lamier pourpre, également connu sous le nom de Lamium purpureum, est une plante herbacée vivace, considérée comme une mauvaise herbe. Elle se distingue par ses belles fleurs violettes qui émergent au printemps et attirent une multitude de pollinisateurs tels que les papillons, les abeilles. En plus de son rôle mellifère, le lamier pourpre est une plante robuste qui pousse facilement dans divers types de sols et conditions d'ensoleillement, ce qui en fait un excellent choix pour les jardins. Et voilà, nous avons donc exploré 6 mauvaises herbes de la pelouse qui peuvent être de véritables alliés pour nos pollinisateurs. Au lieu de les considérer comme des nuisances, pensez à la manière dont elles peuvent contribuer à la biodiversité et à la santé de votre jardin. En laissant ces plantes pousser, vous favorisez un écosystème sain et vibrant. Merci donc d'avoir regardé cette vidéo. N'oubliez pas de liker, de vous abonner et de partager vos expériences avec les mauvaises herbes mellifères dans les commentaires. Merci, à bientôt pour de nouvelles aventures dans le monde du jardinage.